ma io Jessica ma che sei tanto uscita mi guarda mi faccio ma che sei appiccicato però sì la verità sì perché sei ammerioso sei a buciare ogni cosa che ti chiedi ti metti sempre tu la coppa e perché cosa hai fatto? venga tu te di connamorato mi ha regalato il profumo e tu la coppa a mano a me mi ha regalato la vespe allora venga la mano a me mi ha regalato la macchina e te ne andiamo a dire che la tua marcamare e caduti con me che capito? si troppa favas se vuoi fare pace con me una volta per una verità ma però e dici eh? la mia per lei eh? dici? o te lo sai? oggi è la festa nostra che era cantare loro? ah sì, San Valentino come ha scippato la f*****a San Valentino la festa degli innamorati che vuoi regalare l'unnamorato tu? ma che ci ha regalato? oh cazzo! e vuoi fare a cagliare la burzetta? sì